teni a remersie mo frer Sanjeev avek Rajnish ki touzour avek mwa depi le debi di konba. Kouma zot ti kone, apre lamor C29, mo ti koumans gagn bann reprezay. Donk, bann peyman ki ti fini fer, kot CCID ti met kes kont mwa. Zordi, mo kapav dir ki lakour ankor indepandan, parski zot inn strike out kes sa. Donk, Met Teeluckdharry inn fer enn gran travay, e mwa, toultan mo dir mwa, kan nou dan ladrwatir, kan nou dan laverite, e nou pa per personn, e nou mem pa pou per sa Premie Minis ki nou ena aktielman, parski laverite bizin triyonfe, e netwayaz pei li ankour. Ki vedir nou bizin koumans met prop depi dan lapolis, depi dan gouvernman. Lapolis, se enn metie nob, kot demin nou pe bizin e nou pou fer li, bizin revaloriz zot. Donn zot loner ki bizin, donn zot saler ki bizin, e sirtou rekonet zot valer. E osi lameritokrasi bizin prime dan lapolis. Arete pran enn komiser, asistan komiser ou ot lor kontra kan zot inn retired pou vinn bann zouti politik. Zordi nou trouve ki la CCID ki'nn vini, sirtou dan kes Kistnen, e osi mo dir apre ena sertin responsab CCID pou bizin, kouma nou dir, vini, vinn dir seki inn pase, e osi zot bizin vinn rann kont lepep. E sa nou pou tenir ki sa i arive. Mersi. Mersi ankor, Met. Mersi, Rajnish, pou tou zot soutien. Seki pe arive depi lane dernie, sa lane la osi parey, tou bann dimoun ki pe pran pozision kont bann maldonn, bann akt de abus de pouvoir, koripsion de la part du gouvernement, zot viktim boukou bann reprezay. Ena Bruno Laurette, resaman Ivan Bibi, Akil Bissessar, Rama Valayden, ena tou bann manm lekip Avengers. Zot problem, setadir zot pa le tann sa laverite la. Zot pa le ki bann dimoun vini vinn denons bann cover-up. Bruno, ki so fot? Li finn vinn delavan dan zafer Wakashio, li finn dir nou ena enn gouvernman inkonpetan, nou defans pa pe fonksione, minister lanvironnman, minis lanvironnman enn fiasko, minis lapes enn lot fiasko. E de ce fait, li fini vinn the hard target du gouvernman. Zot ti pe pourswiv li pou enn zafer sek 100 poursan. Enn sek ki fini regle, enn sek ki lapersonn inn fini donn enn deklarasion, enn withdrawal of complaint. Inn dir pa al delavan avek sa zafer la. Me malgre sa, Central CID, pou kasiet so linkonpetans, e la, mo ena pou fer resortir ki Bruno Laurette finn denons plizier bann ka de cover-up, de koripsion, kot li finn amenn dokiman, documentary evidence finn donn Central CID. Par exanp, apenn de semenn konfinnman, ena enn institision pe donn Liverpool 390 milion roupi. Bruno finn amenn prev a lapwi. Finn donn deklarasion, li finn donn plizier bann lot deklarasion. Kouma zot pe al demantle Wakashio, kifer zot pe al demantle Wakashio? Bruno ti ena ransegnman, mo ena ransegnman, Met Youssouf Mohamed ena ransegnman, Wakashio ki ti amene. Nou ena ransegnman lor sa bann zafer la, inn fer deklarasion dan Central CID, nanye pa'nn fer. Donk, pou koumadir kouver zot inkonpetans, zot pourswiv li pou sek san provizion. Enn kes kan ti lor sarz provizwar, nou ti dir zot sa kes la pa tenir larout, nou ti met enn mosion pou strike out provisional charge. Me avan ki mosion ekoute, bann la inn vinn avek enn main charge, nou'nn reitere, setadir sa pourswit la, li ti enn politically motivated prosecution. Nou finn met tou bann rezon e nou trouv ena enn personn ki lor kontra dan Central CID, li al dan MBC TV, li'nn al fer deklarasion. Gran deklarasion li'nn fer. Mo espere MBC TV donn mwa enn drwa de repons. E li'nn fer enn gran deklarasion pou, koumadir, jeopardize seki nou apel enn fair trial. Li vini, li vinn rakont tou bann previous, enn personn ki lakour pa mem ankor ekout so case. Se sa Central CID ki nou ena zordi zour. Lapolis, enn institision bien inportan, sirtou dan enn demokrasi. E malerezman, ena sertin bann eleman dan Central CID, zot pe azir kouma bann, seki nou apel bann marionet du gouvernement du jour. Gouvernman du jour pe servi zot kouma Gestapo. Ou trouve pe aret bann dimoun 2 er dimatin. Right? Ou trouve pe aret bann dimoun ki pe fer manifestasion, pe exers zot liberte d'expression. Setadir, apre 53 an lindepandans, demokrasi a Moris inn koumans resanble, inn koumans vinn pir ki diktatir lor kontinan afrikin. Me sesi di, erezman, nou ena de institision ki pe travay kom il fo. Premierman, nou ena le zidisier ki indepandan, ki la pou azir kom gard-fou kont tou bann derapaz lexekitif. E lor sa case la, konsernan sa case spesifik la, mo salie lindepandans du biro du DPP, ki finn lir nou mosion, finn pran kont nou mosion e finn tom dakor lor tou seki nou finn avanse, e donk zordi pa finn ena linportans deba mosion, e DPP finn tom dakor ki sa case la, se enn abuse of process of the court e finn vinn rey sa informasion la. Mersi.